Bore da blant. Llinos Mair sy 'ma o Wenfro. A mae rhywbeth pert iawn 'da fi ddangos i chi bore yma. Dwi wedi bod mas yn casglu pob math o drysorau o fyd natur. Dewch i weld ydych chi'n adnabod rhai o'r pethau sydd ar y llechen hud. Dewch. Mae hwn yn flodyn pert. Tybed ai llygad y dydd yw e? Sawl petal sydd gan y blodyn gwyn? Ho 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 ho! Cloc dant y llew wedi ei greu allan o flawd llif? Be nesa? Mae rhywun wedi bod yn brysur yn plethu coese dant y llew. Falle bod dant y llew gyda chi yn yr ardd. Un mor felyn ar y haul yw e. Neu falle fod cloc dant y llew gyda chi yn yr ardd. Beth am fynd allan i chwilio amdano? Pob hwyl am y tro!